Amoto weng lutwa wutye ni ngo an cwinya yom tutwal kit oneno ni koma yot pwodi mola dongo maber gin mo rac peke appetite miya miya ya ki dong amito dwoko pwoc tutwal bot fans ma mega an ki dong acholi oko weng ki dong luo weng pi nene gicungo matek music ma mega nyo style wer ma acako ni ocito bor kombeddi aneno nino adi moni angec aneno i cukul mo acel i university mo acel i Zimbabwe kibedo ka nyono ayani tatai co oyomo iya tutwal ma cwinya obedo yom tutwal pien ni Acholi tune nyo Acholi music dong tye ka wot nyo Luo tune tye ka wot. Gin ma okela kany pe gin eno gin ma okela kany gin mo acel aryo adek ma awinyo angec i kare mukato angec mo ma inongo luwer mukene tye ka kok i kom producers ma wero ni as a music producer pe myero iwer ki kwene pa ngagi wek owacci cal an eni acito i gang kwan me production ma apwonyo music production i gang kwan pe dong apwonyo ki bot ngat mo kong ka dong acito i gang kwan nongo acito i gang kwan apwonyo ka goyo lakubukubu eni bene apwonyo kena kena goyo lakubukubu ago kena kena iniang mono i cukul kwica Pwony ma kipwonyo in, kipwonyo in kit me yubo wer. I process ma kipwonyi kit me yubo wer, ka oo i ka me vocal, ka cal producer ma nongo dwan me wer tye bote, cito wero gipere kikome ka treating. Ento ka producer ma dwan me wer pe bote, romo nyalo anyaka mo nyo ngat mo nyo lareme mo wero ka en treating. Pien producers weng pe ni tye ki dwan me wer. Mukene tye ki dwan me wer mukene pe kwede. Ma tye ki dwan me wer-ni cito wero gipere moko bene yubo kom wer pere kong acel loko treating pien tye i training, training kikome ento ma pe-ni mogo lwongo lawote ma nyute a music producer tye lawer pien dong mito in iwer, iwer inge kit ma wer woto kwede weko ka ibino i studio in ipwonyo lawer nyo itiro lawer. Aparo jo moni ma kok ki kok music producers ma giwero ni pingo giwero an dong pwod kit minge tye i acholi keken bene pe weng ba pe ni weng luwer mukene angeyo luwer mukene angeyo ni music producer kom gin kikome calo lawer bene myero in inge part me production mukene like recording dwan myero inge nyo treating dwan myero inge ok kit koko eni a ki bot luwer ma inongo ni odonyo i wer pe ngeyo pingo en ebino i wer pingo en ewero kono en emito ngo i wer pe ngeyo weko inongo ni ka owero wer onongo gine nwang cako dong kok i kom ngo producer ne okot ka kwero cwer lengo lok i kom yamo. Omera, tam ma amiyo bot kit dano eni ni, ket galam peri matek, co lyrics maber, bin bot producer, iromo penyo tam, miyi tam, pien ok pe ni producers weng rom, mukene tye lunyeko, producers mukene ma wero bene tye lunyeko, mono bene acwako kelo dano eni, but ka in inongo tye lanyeko pe icit ibal mere producers pe myero ower ne ne ne, cit inong mo ma winyo tam peri ni wubed kwede. Cel wer omera ket wii mere tic pe ibal cawa piri ka lok ki producer kono ngo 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 dong lawer ma maro wiro kin producers icito kany aa producer eni rac kono ngo icito kuca nge ni en ma weko in icamo gangi so mito iwor en bene producer mito iwor pe ilok i kome nono konyi ko okay so gin atye ni myero wange ni macalo in lawer ma pwod pe idonyo i wer myero inge pingo in idonyo i wer ki dong in lawer kono twere cit ikwan gin mo manok ma cito i kom wer ok pire tek cit ikwan mo manok ma ingeyo kwede abcd solfa ki solfa notation note wek ibedo ki loops ma megi in ma weko ka icelo fans ma megi maro pe me gwayo oko weng pien iromo gwayo wer weng wa iwero type mene awero mo keken ma onen yes iwero mo keken ma onen ipe ki loops ma megi ipe ki specific gin mo ma in itye iye perfect iwoyo wiyo but ka in itye ki wer mo acel aryo type music mo acel aryo ma in icelo dano ngeyo ni nyeri ber kany fans bene bino dwong okay so pe wakok i kom producers nono wek producers ower pien gin bene luwer So in bene macalo artist myero in inen ni icito ikwano part mo kadi obed ni me production ko me yubone ko ikwano part mo me ngo me ngeyo kit ma dwan woto kwede me ngeyo jami madwong i kom wer kit ma wer myero otim kwede ki dong weko yabo wii icito ingeyo kit me selling wer ma megi so pe wakoko i kom producers nono wan wamaro wun producers maro wun matek tutwal pien wun weko wan wacamo ka wun wubino wacamo. Inongo artist mukene pi koko i kom producer iwinyo ni acito bot producer ni ko an producer ma wer angolo ira ko. In pe ingolo wer matino tye dwong. Ingolo ko i fading. Lutino matino mubino ni gileyo ka peri. Otum. Music tye ka going on. Pien in keni pe ni in keni i pushing wer wer cito malo. So macalo luwer onyo me acholi oko weng gin ma amito waco iwa ni wanen ni waribbe wanote ginu waribbe wanyut mar bed larem producer maber bed cok ki producer romo bedo wa miyi ngec kit ma dwan myero owot kwede romo wa konyi ki tam madwong ento ka in iwacci aa an lawer madit mada konyi ko so ibalo cawa ni so gin ma pire tek en mono gin ma myero wange producer tye lawer in itye lawer so in bene iromo bedo producer but kekene ka wac kom dong ye ko weko en pien bedo producer pe yot bedo i kom bene iri dyeceng jwi ilako bed itye i buc me wek at least bene nying kaka ocit malo pe yot omera ya jamine en tye kumeno fans ma mega pwoc keken wamedo wunu ki ngo ma watye ka timone wer tye ka wot maleng wer manyen tye ka bino cambala ma angeyo ni obikok bene maleng kit ma tatayo goyo ya angeyo ni gin manyen dwong ata jami manyen dwong ata wamedo wunu ki mar wabed ki cwiny acel wa pushing wer acwali ocit malo wawek cwiny me adagadaga obed pe wabed ki cwiny acel wabed.